ik 't soms al neet zoe meinde. Tot Marieke zag det ze waal ins mós probere. De man, jóng, det is ein get veur die. Dan de ganse daag rechts swipe en ein match gevónje. En dan op fiets van taxi, we zitte waal vaan häör weg. Noe, iech bin wel vaan zoe vers aan 't frikandelle. Dus deze andere daag, det is ein serieuze poging weerd. Zie heet Angelina en ze kwaam oet Korekrade. En ze rook dus nog sigare en det vónd iech al gaar fijn. Had iech kinne weite wie ze ziech gaon verpisse. Al de boom en dan weer ope. Zie heet Angelina en ze deit dat ding neet sjere. En det durf iech neet zoe gere, dus die kreeg iech al gaar spiet. Wie ze zaog det iech dat neet zoe good kós speule, zag ze: "Wee mer gewoon rustig, Valentien." Op de Meireboren weer ins get gaon ete. Mit churros had iech gereserveerd veur twie. Wat iech nao d'n aovend nog zoe kós oontdèkke, dat peerd vaan häör bleek 'n nachtmerrie. Op de hotelkamer waor 't erg duuster. En veur de lempkes vaan zit ze mit 'n zoere stop. Wat gebeurde, hoorde bin iech metein 't leech oet. Angelina bleek 'n meubel. Ze heet Angelina en ze kwaam oet Korekrade. En ze rook dus nog sigare en det vónd iech al gaar fijn. Had iech kinne weite wie ze ziech gaon verpisse. Nao de boom en dan in de gulde ope. Ze heet Angelina en ze deit dat ding neet sjere. En det durf iech neet zoe gere, dus die kreeg iech al gaar spiet. Wie ze zaog det iech dat neet zoe good kós speule, zag ze: "Wee mer gewoon rustig, Valentien." Ze heet Angelina, nao Angelo gebore. En det kós miech neet bekore, dus iech zag: "Kóm noe door." Ze vroog: "Wat mós doe, is noe snel de weeg aof?" Iech zag: "Volges miech höb iech thoes de kaas al laote sjtaon." Vlug kóm iech nog mit de zoere ziek. Wis ze zjus det 'r vaan miech groeter is es dee vaan diech. Ónger 't vluchte reep zie nog mit de zoere ziek. Wis ze zjus det 'r vaan miech groeter is es dee vaan diech. Jao! Chorizo, dames en hiere. Geer höb 't nog good, jóng. Kóm, jao, nog door. Kins se nog eine te doen, dinks? Wat höbs se nog? Wat höb iech nog? Boe se eigelek mèt begónne bis, eigelek, hè? Röstig, jao. Geit euver Patricia. Laot mer. 't Vèlt miech op det ze allemaol leedsjes zingk euver vrouwe, jao. Jao, veer make d'r Carina vaan vandaag. De Carina? Veer make d'r Carina. Maak d'r mer Carina vaan. Veer make d'r Carina vaan. Hertje zomer op de playa, laog zie dao broen te bakke. Drónk miech zelf nog get mood in en ging mien kenske pakke. Iech zag: "Miene naom dee is Chorizo. Wee bis diech, sjoene señorita?" Spaans benajd Christine. En zag: "Iech bin Carissa." Oet Margraaf veur Patricia, oh hey, had iech miech mer besjete. Oet Margraaf veur Patricia, oh hey, had iech 't mer gewete. vraoge: "Kóm mit mich mit nao Mestreech." Wis neet good waat ich mós zègke. Had mich toch waal versjrokke. Bin toen toch mer mitgegange. De stote sjeun aangetrokke. Oet mien grad veur Cristiano allein had ich mich mer versjete. Oet mien grad veur Cristiano allein had ich 't mer gewete. Einmaol in Mestreech, taenge niks aan ze sjtrieje. Wèt geer waat zie steeds zag? Es ich wou vrieje: "Ich höb geine zin, sjat, veul mich neet good, sjat. Ich bin zoe meug, sjat, blief van mich aaf, sjat. Ich höb geine zin, sjat, veul mich neet good, sjat. Ich bin zoe meug, sjat, blief van mich aaf, sjat. Ich höb geine zin, sjat, veul mich neet good, sjat. Ich bin zoe meug, sjat, blief van mich aaf, sjat. Ich höb geine zin, sjat, veul mich neet good, sjat. Ich bin zoe meug, sjat, blief van mich aaf, sjat." Oet mien grad veur Cristiano allein had ich mich mer versjete. Oet mien grad veur Cristiano allein had ich 't mer gewete. Oet mien grad veur Cristiano allein had ich mich mer versjete. Oet mien grad veur Cristiano allein had ich 't mer gewete. Noe höb ich spiet d'rvan, ich höb zoe'n verdreet. Mich zie gesteke aan, mer 't regent neet. Noe höb ich spiet d'rvan, ich höb zoe'n verdreet. Mich zie gesteke aan, mer 't regent neet. Noe höb ich spiet d'rvan, ich höb zoe'n